M ba ʒiɛɣu bia. Ti tarili maa kpalim doli a tooni. Nyin yɛn timdi ni ka ti zaa naan yi baŋ din yɛn ti shɛm. Ʒiɛɣu bia, kali saɣim maa bi mɔniya lahabali bo n-lee beni? Ai, ni wula? Ʒiɛɣu bia. Bɛ ni yɛra ŋɔ maa, a mi kali maa ni chaŋ shɛm. Di bi kpa ni ti zani yuui ka lala kali saɣim ŋɔ ka di ti maai yaɣi. Dinzuɣu nyin zinli ka ti guhira, di yi kuli be ka wula. Ya ŋɔ kpamba n-suhiri noli, yɛlimaŋli ŋuna, vi shɛli ti ni yɛn di ti daŋ ŋɔ ni ŋɔ, ti daŋ maa ni pili hali ni zuŋɔ ti ʒi n-di lala vi ti tib o. N zanimi ni n yɛli yɛtɔɣa n-ti n tizɔpaɣ maa. Lala vi ŋɔ maa n-chɛ ka m ma o mini n tizɔpaɣ maa zaa ka bɛ tooi kana ʒii ŋɔ ni. Ʒiɛɣu bia, a tizɔpaɣ maa ni a ma zaaha ban kandina bi kpa a ʒi bia ŋɔ na. Kaman Ankara ŋɔ. M bi ʒi ŋɔ. Yɛlimaŋli ŋuna, vi shɛli ni yɛli ya ti daŋ maa ti diya maa, di pala shɛli pahila n tizɔpaɣa maa zaŋla zinli ti ma ni n kana ti ti ya ŋɔ kpamba. Noo mini gbaŋla nira beni ka nama niŋ ba tom hal ka di ti leegi shintɔŋ bɛ sunsuuni. Ni ka gbaŋla ma ti yɛl o ni kam o ni yɛn niŋ n-nya bia ti gbaŋlana, ŋun kpaŋm o maŋ ka o niŋ li. Tɔ! Ni ka o zaŋ li chaŋ ti sɔŋ o zo, ka o zo maa daa yɛl o. Adu Atamilo, back in school, a guy ma, me na min pun niŋ. So you have to go to him. I understand it, and you can pick the seat. So you have to go there. Hi. Ndo hankali kuwa. Captain Planner. Solution has been found. Dema. daŋ chani ni yaɣi. Na wait n bela. A yi shiri o. Mama ni yɛli yɛm kɔŋ la. Shikɔŋ. To, din daa kana shɛm m-bala. Voilà. Fa. Fa. Din fa n-nyɛ Boimba. Boimba. Ba zaa na. Ba tindana ŋumda. Sɔŋmiya ma n labi di shɛhira ni bɔhi shɛli ni yɛn bɔhi ŋɔ. Ba piri ʒiɛɣu bia. Ba tindana. A yɛligu ŋɔ a wuhirimi ni ti dihi tabili ni bi so ni ti zaaha ni lihiri ni ti zaŋ o yi vi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ka gbaŋlan dapali bala ka gbaŋlan bia bala ka gbaŋlan ʒim bala. Yɛlimaŋli ŋuna ka gbaŋlan ʒim m-bala. Gafara. Ma kulikuli la n-be duu. Gafara. Oi. Yɛtɔɣa n-nyɛ ti yɔŋɔ. Nagili damya. Wula? Ashee bia maa ka gbaŋlana maa bia m-bala. Oi, di bia maa yaɣi na yili sambani ni. Sokam ku viindi la o zuɣu. Oi! Ti biɛri m-bɔhiri ba maa. Ti paɣiba ti ni kuuya o. Ti biɛri m-bɔhiri ba maa. Shɛhira n-nyɛ bɛ ni dihi ti vi shɛli m mini m biɛbu shɛm. Di zuɣu m-bɔŋɔ nam maa. M-bo. Oi! Ti biɛri m-bɔhiri o maa. M biɛbu shɛm ŋɔ mi a? Oi! Mali na yi yɛltɔɣa ko n-kana ti yɛri ma. Oi! Shɛ, yɛli ti biɛri m-bɔhiri ba maa. Ni wula? A yi sambani polo maa. Ma wumla tiŋ maa ni. To m-bo. Yɛkpala maa ka bɛ gbubi li. To ti biɛri m-bɔhiri ba maa. Ni gbubi maa viiya. Ni ka gbaŋ lan maa bia m-bala. To. Ka ka bɛ mɔŋɔ nam maa bɛ. Bɛ mɔŋɔ nam maa. To so ka n ti kuli yaa yaa. Ya ti nim bi chana. Ka kpambaliba ni yiɣisi n-walindi taba. Bin zo. To zo. Bee bi zo gba shee yanim nɛbu. To ni ŋɔ ma kuli kuli la ni dolisi yiŋ. To ti biɛri m-bɔhiri ba maa di chaara mukta. Di shi maa yaa. Ayo kom ni nyuri kotuli ni nyuri gbihiri maa. Bɛ ko nyun gbihi ka ti nya. Biɛrim shɛli bɛ ni daa niŋ ti maa kɔŋko, di samli n-yɔri ba maa, bɛ ni nyɛla bɛ yiza yiŋa tiŋgbani maa. Kuka biɛni. Ui! Bo nyɛbu ka ti sani sɔŋ. Oi! Paɣa shɛba ni kuuya pam. Wula ka a ku yɛn zaŋ so ʒim n-chaŋ ti tiri so? Kai! Din pala kali saɣim maa n-sa vi buni zuɣu, man yɛtɔɣ wɔɣila n-sa bala. Di bɛn beni. Mani ŋuna nam maa na ku yɛn domi. Tɔ! Din nyɛ dundoli yiŋga n-dirili maa, di ni nyɛ dundoya ayi, ba shɛba gba zaa yɛla n-di ba la. Ooi! Ka di mi nyɛ bingo yinga maa. Naa ni mali. Oi! Ami, ami, ami. Ti yaa niŋ ku saɣi. Ami. Kai! Ahmed, di ʒimi ni gbaŋla, eh, gbaŋla ŋɔ. Bonda ka o yɛn deei. O yɛn kpuɣi paɣa ni o ti lahi dɔɣi. Hali ka o di niŋ o ka o yɛn dɔɣi ka di nyɛ ŋun ka n Duuma naan zaŋ paɣa ti o. Man yɛla maa m-bala. Ooi! Paɣa shɛli ŋun kuuya. Paɣa shɛli ŋun kuuya. To, ka di zuɣu n-ʒili ti. Yuuni ŋɔ maa, wula lubu ka ti lu shɛm? Yuuni ŋɔ ti ni niŋ ti kawana maa, kawan kpaliŋ. Ai, so m-bala n-tɔhiri ka wuhiri n yɛtɔɣa. Ti ni ku chaŋ ti baa vuli ŋɔ maa, nyaŋ polo maa, yi ka dibaanahi ka ti daa ku ti ti ŋahiri kpalim. Ŋɔ alaama bala maa. Din ka m wali maa ku yɛli ma ni n deei n di a yuuni ni man labina ka ti yɛrigi li ka wuntaŋ kpɛli ka ti bili. A di ŋɔ a ni tooi chaŋ. N gba na guli a dana n bɔri ni o zaŋ n karanta o tima na ka ti gba chaŋ ti di ti ti. N bɛ shɛm maa gba hali di ku tooi di ku tooi bili gba ni ti yɛn buli ni bɔla. Wai. Aʒiya o pumpɔŋɔ din kana shɛm maa wula ka ti yɛn niŋ? Dama di wuhi ni nam maa n na ku tooi lahi nya li m-bala. Eh? Aʒiya bɔ n-lee ku tahili ka raha a daa chaɣ ti niŋ o shɛm maa? Bɔ n-lee ku tahili ka a daa je raha ti paai paari shɛli a ni daa je o maa? Eh? Gafar chɛla bɛ ni yɛli n daa niŋla ni niŋdi shɛm maa viɛnyɛla n-daa bala bɛ ni daa mi ni niŋdi shɛm maa dini yɛn tiligi ti. Gafar N daa niŋdi dinnim maa zaa ka bi chɛ n daa ti boli taba naa ba naa ni daa kana ka o daa. Ti zaŋ o chaŋ Saguli bɔhigu sani. Ka o ti gba piligi o zuɣu ŋmani maa, ka zaŋ a ni bɔri yɛtɔɣ shɛli n-niŋ zuɣupuri maa ni, ka labisi li pili. Ka a ku lahi yɛli ni ŋ-ŋɔ ka o yɛltɔɣa ŋɔ nyɛ, ka a yɛri ka bɛ dola kaman baa ni ku doli o lan piɛli shɛm la, a ni bɔri shɛli ka di niŋ. Taba naa. Ku mali yaa ka niriba lahi yɛn diya. Taba naa, to lɛbigi ma ti di saha dim dabisili. Ti kuhira, ti chaŋ ni shɛm ŋɔ maa. Niriba, yɛlimaŋli ka yi yɛra, ni kum yi libiga, a mi gba libigila daboli, to di libigibu ka n libigi n maŋ. To, a nya a ʒiya ŋɔ, n tuzo paɣa m-bala. La? Ka wahala kam din nyɛ o dini mani hali di yi zala tusuɣu n yiɣisi dili n ku yɛn chaŋmi ti di lala wahala maa ti o ka bi kaɣi lihi nyaaŋa. Bɔ n-chɛ ka n yɛli a? A ni yɛn tuzo paɣa ŋɔ, a ni kuli di wahala ti o ka a samli yɔbu dali biɛɣu ti neei a kai. O pun yɔ a samli. Di pa shɛli ka pahi nyɔri. O bia, o bidibiga n-nahinga n-nahi tuuli ni ku nyɛ so. Ŋuni m-poni ŋun filim o filim jilima la ŋɔ. N-tabili daŋ. O bɛn dih o vi ŋɔ n-su nira, ka o mi ti lee ŋmaligi su maa. Oi, din ŋmani din chihira. O bɛn ŋmaligi su ma wula? O chirimi doli a yaayuo ka a ʒiya yɛli ni n nya ka so simsa m-bɔŋɔ, ŋuni ka n yɛn zaŋ ti a ka ti yuli du ka ti zuliya tibi ka o poni o ku bɔŋɔ ka chɛ n-doli a yaayuo? Yawwa! N yaba, din kuli ka nini ka ŋun chaŋ ti dola. Ka ti wum yɛlli la chɛ. Taba naa, di saɣiya ni sori bɔri so biɛbu. O tab be luɣ shɛŋa m-bɔri o taba. Maa mi nini n-tiɣi ma, maa mi kaman pun tumdi a tuma. Yɛl o, n yɛl o yɛti n kanna o o bukaata malibu shee ka ti ka man. O ŋma ʒiri. Ka o lee chaŋ ti zaŋ a yaayuo maa ka di yɛli ŋuni yɛn dihiri a yaayuo maa bee a ʒiya n-lee yɛn dihiri o ŋ-ŋɔ zaa? A'a, din ku tooi. Yi zuɣu ka ti beni maa. Di zuɣu hal n yɛl o, n yɛl o, Yɛl a yi ku saɣiya ka a kul gbahi gbaagi bidib ŋɔ zuɣu ŋmani ŋɔ n-gbaai piligi li, ma maa ni bɔri yɛtɔɣ shɛli maa ka a zaŋ niŋ zuɣupuri maa ni ka labisi zuɣu ŋmani maa pili, yaa n-tooi niŋ li, n yɛl o laa? Ai, ŋɔ di nyɛla diɛma, yuli ma. So mi m-mali o baa, ka baa maa na ʒi m-mi so, ka o kana ti paai ma, ka n ti o bukaata, ka o chaŋ ti gbaai baa maa nti niŋ o yɛm, ka di ŋmanila kaman ŋuni m-pii baa maa bahi. M mali li, ka tumdi li. Yaba kam ka a yi yɛn niŋ ka m bia maa zani ti ni bɔri binshɛɣu maa, a gba ni bɔri kam n-ti zɔr o maa, n nyɛla ŋun yɛn niŋ ti o ka di paai Man yi ʒili na, Ai, a yu ka man yɛn ʒili dama na naa nyin dina n-yɛra, dama naa hal binshɛɣu yi be n-yina gba, a zuɣu. Balle din yina. A zuɣu n nyɛla ŋun yɛn niŋ. Ninvuɣ timsili ŋɔ, ninvuɣ timsili, zuliya timsili nira, ka a yɛn dihigi tabili ti ni bambɔŋɔ, ka m mi ninvuɣ maŋa kai kamani n yaba, ka ŋɔ yɛn niŋ. Dama maa mi ka m bi ŋmari ʒiya, hal ni ku yuli a tuzo paɣa maa noli. Ka paɣa m-bala bɛ o. Ni ku yuli maa n nyɛli la bini ŋɔ puuni. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli. Biɛɣuni maa Naawuni be suŋ sali labimi nti deei. Amaa yuŋ ŋɔ ni ʒini di ʒiya. To, din mi naɣ beni bukaata ŋɔ maa. Ti yi kuli naai, yɛli yiŋga m-be di ni. Ti yi kuli naai, o suhu ko paligimi. O suhu maa mi yi paligi, o miri ka o suhu ti saɣim ni niŋ shɛli. O suhu yi ti saɣim, bia maa hankali maa di ni labi din pun be shɛm. O suhu saɣim. Faralan yi goli ʒiya ka o suhu saɣinda. Arzichi beni ka zuliya beni ka jilima beni. N yɛra ŋɔ ti diya ŋuna, ti nyuya ŋuna, ti soya a ʒiya, ti yɛya ŋuna. Di zuɣu faralan yi goli ʒiya ka a suhu saɣinda, amaa maa wumya ni a ti chɛ a suhu saɣim. Yɛtɔɣ shɛli ti ku niŋ ka di niŋ alahiʒibisi ka a suhu saɣim. Ka yɛtɔɣ shɛli kulimiya ka a sili kpaŋ ŋɔ n-labina. Ka n ʒini di zuɣu yuŋ ka a sanya. Ai! Man bɔri ni a ni nya pɔi di pala a yɛn wummi ka a naan puhi ka paɣi. Ka a naan puhi ka paɣi. Kamana, o yɛli dee ka ai tuma. Wana a mi ka man ŋuna. Eh, ai dede. Yiri ku nyɛ gu ʒiɛɣu ka da eh, da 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 ʒiɛɣu galiŋ ŋɔ. Eh, din niŋ yuŋ chani maa. Yi ku da da yuli da yuli kana. Ai. Eh, yuŋ yuŋ chandi. To ka taali. Kuzuya. Yɛli kam nyɛla dooshee maa. Ba ma man da ʒiri man da ʒiri biɛhigu. Abba Hajiya, Abba eh? Ninkurigu nya ka a gba mali bihi eh? Ti zuŋzuŋɔ daba ayi ka di ku chɛ ka a mini tim gba di yira. Tim ku tooi beni nti ku lan beni, di ku kpalim din yi. Ka di chɛ ka zuŋɔ daba ayi raha yɛla bela n suhu ni hal. Abba Hajiya. Chɛla, chɛla. Bɔri ni a niŋ shɛm, bom bia maa shee tiŋa. Bom raha shee tiŋa. Ka n tim sandaani niŋ o. Bia maa bom o shee ka n tim sandaani niŋ o. M bi bɔri ni m bi tim sandaani niŋ lala. Dama ni doya ŋɔ maa mi ni yiɣisi, ni n ku yiɣisi m bi ba. Bɛ bi bɔri ni di nyɛla m bi yiɣisi, ka bia maa gbubi n taali. Dama bɔŋɔ shɛli ti ma, m bɔri ni n tim sandaani niŋ o. N daa tuui biɛrim pam ka tuui daɣiri chiri ka tum o chuuta. A ʒe zuzuŋɔ dabisili ŋɔ m-bi mi raha ni a mi yi nya o m-bol o n-zani bee bali ti o ti yɛli ni o zanigu mi ni mali shɛli ni yɛl o bee o ni saɣim ti o, ŋun na bi baŋ. Domin man gba daa yɛl o yɛtɔɣ yoya pam. Ka tooi daɣiri kam ka di gba daa bi yuui. A ʒiya ŋɔ maa zaa ka di nyɛ a kɔbu. Bi yurimi. A ʒiya a nyɛ ŋuni? Ŋɔ maa zaa zuɣu ka n daa yɛri maa. A ni ti doya do shɛli ŋɔ, a ni daa pirim so zuɣu niŋdi maa, n yihir a hal ni hal ni ka o ti chaŋ a ni baŋ ma. Zuŋɔ nyɛ ma ni ti doli shɛm, a ni daa pirim bi so zuɣu maa, o zuɣu ka a ti doli shɛm. Amaa Naawuni ni ti a alaafee. N daa suurimi ni n nyɛ doo. Do so ŋun yɛn zɔri ma ni m bɔg o. O kawula gangu kɔŋwa ku babuwa. Zaɣirina Naam. Ka n yɛli zuɣu a ni ku yɛli shɛli maa di ku niɛmi doya. To lala. Di daa niŋya ka di nyɛla bɔbigi yɛtɔɣa. Bɔbigi yɛtɔɣa mi ŋuni yaa di mila kpɛbu ka mi yibu. Ka mi tɔɣisibu. Man gba daa baŋya gba. To di zuɣu a ni ku yɛli shɛli maa dini n-nyɛli din ka ti yɛn doli. To di naaya. Di kuri lan yɛli ka di wuma. N gba chaŋ zuɣukpuni maa ka di wuma. Abba. O ni ka na o bɔla dee. Kai. O bɔla dee tusaanu la ayi ata anahi anu. Ni zaŋ di zaa ta ka zaŋ da dee moliŋga maa. Kpalibil tusaanu maa. Ai. Hali o yɛn n-yɛli ni o ti kanna. Bɛ yɛn ʒili la. An kɔhi dama yɛn ka pahi. Nini de cheche buɣim. Yɛlimo yaa loori lan suɣi o maŋa. A wumya ŋɔ kɔŋko moringa liɣiri bala. Yaŋɔ ninkura ŋɔ n-nyɛ ninkuri kpalim ku niŋ shɛli. Paɣifaani bihi m-be suɣuri sari. Zaɣirina, pumpɔŋɔ yaa ti ŋɔ lahibali ni hali suɣibu wari lan suɣi o maŋa. Tɔri naaya. Ni mani n-yɛli, hali man gba n zuɣukpin ŋɔ n ku lan chaŋ li, n chaŋ zuɣukpin ka di di wum ma. Di wum ma pam. Ti ni ni ku nya ni nyɛli. Haba! Dozo la nima lan di yaŋɔ ti nyɛvuli ŋɔ puuni. Dozo ni waɣisi. To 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 to. Paɣaya. Ni waɣisi. Naa niŋ a barila niŋ. Ami. Paɣaya. Di bi nyɛ nyini. Zuɣu na ŋɔ yaa maa gba mali dihi dina a bi piigi la. Nyin bi nyɛ luɣa luɣa ŋɔ. Jaarita pumpɔŋɔ din de. Zuɣukpini ŋɔ maa n chaŋ li ka di yuugi n ku lan niŋ n ku lan niŋ fa waɣila. Mama n yi zuɣukpini maa n Ai. Dama de Naawuni ku tima na ka mi lan ŋɔ n chani niŋ. N chani niŋ ai. Naawuni niŋ a bariga niŋ. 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 A wumya? O na. Amaa ti kpambaliba ŋuna n-tooi ku yɛli ŋɔ ka di ku bɔra tuhili tuhili dibanu. Wandali ka yɛn diligiri ŋɔ na. Hoi! Zuŋɔ ku mali wari, ya bɔra ni yɛmiya ni wulari. kpe yaɣ yini bee pii yaɣ yini di bi nya ma. N gba bi lee chaŋ zuɣukpuni. N chaŋ zuɣukpuni maa ka di wum ma. A di wula? Ni wula? A duumbili yili yɛli la ni a dua lan vooti wɔbigu. Ee, e bɔra yi nyɛla nin piigi yaɣili ti maŋa. A ni wula? To, tiŋkpamba nti tabili ti kpambaliba, alaafee ka n laɣim ya ŋɔ maa. Dali maa ni ka n daa ku ʒiya ka zaɣ yini maa ti kpɛna ni yɛtɔɣ shɛli. Man yɛl o, Yi kpambi yɛligu ni yino bi nyari so buɣim, di zuɣu ni bo dabisili ka ti ʒini ka ti ni ʒini ti mi ʒiniya. To di zuɣu zaɣiyirina a di tɔɣisi din beni ka sokam wum. O to taali eh ai dimbɔŋɔ di kuli nyɛla di zaawuni na kpa bee di kuli niŋdila jia jia to eh yɛlimaŋli eh ti zaa nya ka ti yiŋɔ maa doni dakolim yuui ehe to din doni dakolim yuui ŋɔ maa eh Dagbamba mi yɛli ni di kum yu zabira ka paɣa na bi yi daana bari ŋɔ ma kum maa na piina mi ehe eh ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban mi ya ŋɔ kali maa viɛnyɛliŋga ka ma maŋmaŋ mali dihitabili gba din nyɛ dama n nyɛ dulana n nyɛ ya palisi naan ʒiya la nyɔri lan gba bɛni bini n nyɛ ya ŋɔ ninkura ma kpɛm mi ku tooi do duu ka kpaya lan bu saa ehe ba mi din tuhi yɛtɔɣ shɛli ka n ʒini n tɛhi ti gbaai to m mi mi ni n ni yɛn zaŋ lala yɛtɔɣ shɛli tin ya ŋɔ maa yɛlimaŋli Din tooi niŋ ka hankali ku tooi deei li, to amaa kpambu pam yi beni ti ni tooi deei n-tum tuma. Yi zaa nyɛla kayanima, ti zaa tumla kali tuma ka ti mi binshɛɣu din be ti ya ŋɔ kali puuni ka n ti yɛn tahi ni yɛn tahi shɛli ŋɔ din tooi niŋ ka n tahili na. Ka ti bi niŋ ya nyaɣisim, amaa di yi niŋ ka n zaŋ li sɔŋ na, ka yi nyɛla ban tɛhiri pam, yi ni nya ka haŋkali be di ni. Ɛɛ, m ba duli, a mini m ba nyɔrinla ni yɛpalisi maa ni nyɛ ya ŋɔ kpamba. Ti ya ŋɔ kali puni, di gbaami ni pɔi ka gbaŋ lan ʒini ya ŋɔ gbana zuɣu, shee ka o malila zuli mi. Lala ka di gbaai. To, ti kali maa puuni n-lan nyɛli ka di ʒiya niri yi ʒini o ba kpaŋ m-mali hali ti paagi yuun dibata ni chira ata ka di bi nya o zuu to di ŋuna nam maa di lula dundoli maa ni m-bala ka di pa tu ni di galisi n-ti so. To yɛlimaŋli, a mi yuli gbaŋlan Gafaaru ŋun ʒi Bonzali la ŋun daa kani ŋɔ gbaŋ ŋɔ, bi suŋ n-nyɛ o ka o gbubi ninkura n-tabili bihi ka di viɛli pam. To amaa yɛli yindi ŋɔ maa dazuli gbuni naan viili ʒiya ka gbira gbira mi lee gari kɔbiga. Din yɛn chɛ ka o niŋ ya ŋɔ lan maa dini n-nyɛ yɛlimuɣisirili maa. Wɔgbaŋ ŋɔ ʒinibu ni, di kali puni, di ʒimi ni shee bɛ moli la zanaaza saɣim ka gbaŋ lan zuui tooi di li. M mi miriya zaaha daa nyɛ din niŋ, dama ti zaa ni daa miri nina kpe sola, zanaaza saɣim maa di biɛɣu ni daa ti neei, di daa kali. To, ti banim maa mi yɛri ti mi ni nir yi yɛn da wɔhu, a darila wɔri kpɛm. A da wɔri chɔɣingu, a yɛn bɔbila wɔri kpɛma bɔbiri, wɔri kpɛma bukaata kum dali, ka o lee ku ku wɔri kpɛm bukaata. Dama ti zaa ni dee gbaŋlan gafaaru paɣa ŋɔ maa, o saɣi paɣa n-ʒi paɣiba zaashee ka ni tooi tum paɣ tuuni kam din yɛn be nayili. To amaa ka ti wuhiri ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun deei ŋun yiri ya ŋɔ gbaŋ la nyaaŋa. Lala maa puuni ka bia ŋɔ ti yina. To dini n-nyɛ man zaŋ n haŋkali n-sɔŋ tiŋa N yuuni chim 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 n-ti nya ka di nyɛla hali o ban daa diri yiŋɔ maa gba lɛbiginsim daa kani. Ti yiŋɔ maa ka o yusuŋ kani. Nashaara karinzɔndi ŋɔ maa di kani ka o yu di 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 ka di funfana pala di ka yiŋɔ di zuɣu ti bihi ŋɔ maa bi gba karimba di kuli nyɛla wahala zaŋ ti ti. To amaa yi lee mali kpahimbu, yi nya ka birichini be yɔŋɔ suɣuri ka n yɛri maa, suɣuri Naawuni baligi buni ti o ka di bi pɔra. O ya di ka tariga a chaŋ Tamale, o daa vuri kuriti ti ni kuli be luɣili kam. Di zuŋɔ di ti zuŋɔ bihi ni chini shɛba booni lɔra nim la, vuri kuriti ŋɔ kuli pali Tamale maa ka di nyɛ o binyɛrima bala. To ŋannim maa tabo kaman yuli ka ya yee tiiri saɣi, dama ŋun gba nyɛla sabili yiŋɔ pa sapuɣu, gumpindigu n-nyɛ o pala gunsarigu, lala ka n yɛli maa. Ka dundoli ŋɔ maa gba ka ŋun gba yi di puuni na, ti yaannim maa kuli kpiri naari zuɣu ti ma din di niŋ shɛm maa, o yaba n-daa yɛn di yiŋɔ gba ka ti di bɔzalla ŋun daa kani ŋɔ ba. To di zuɣu kaman n gbuligi di wula n-tibili ka ku mi ni kpamba ŋɔ ni saɣili gba, dama yi nyɛla di ban mi pali maa viɛnyɛliŋga ya yi saɣi di chɛ ka ti galisi yiŋɔ ti suhu. Kpamba bee di wum di zuɣu o yɛltɔɣa maa wula ka yi nya? Mawula. Naam. Naawuni yi so. Amin. Ba zaɣ naa ni ku zaŋ yɛltɔɣa shɛli sɔŋ o ti yuui kali ŋɔ zuɣu. Zaŋ ya yi suhuri sɔŋ tiŋ fa o. Zaŋ ya yi suhuri sɔŋ tiŋ ka baŋ ni kali ŋɔ ku nyɛla di kali. Daangbee ku wɔɣ ʒɛya di malila gbaai. Di ku tooi niŋ m-bɔŋɔ fa o. Ka ti kuli niɛn ʒi ti ni ʒiya ŋɔ ka birigi kali. Di chihira, di ku tooi tum m ba duli. Ɛɛ, a ni yɛn di zaɣiyirina yɛtɔɣa ŋɔ maa. Man bi nya ka di ŋmani zaŋ baɣisi zaŋ baɣisi yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ɛɛ, ti ni ku yiɣisina m-paai shɛm, dini ka ti ni yɛn doli. Inshallah. Ɛɛ, di ku ŋmaari o la jia, o ni bɔri shɛm maa, di ku niŋ. Aba! Ɛɛ, a ni yɛli ni suɣuri mali yiya ka di be Tamale m-mali loorinima hali ti zaŋ nam maa zaŋ ti o, o niŋ laatinima niŋ ti ka gbi mɔɣa sɔŋ ti. Doo, ka a yiŋ ni ka laati ŋɔ maa, a paɣa dɔɣiri bee o bi dɔɣira? Di zuɣu yaa, dimbɔŋɔ ŋuni yaa ka yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ li. A ni bɔri shɛm maa, di ku niŋ. Di ku tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. Ti ni paɣiya ni ti gbe kum, ka ti yaannim maa niŋ abarika niŋ ti ni. Di zuɣu di ku niŋ. Man ni mi li shɛm m-bala. Di chihira. Di ku niŋ. M ba wula, a yɛn m ba zaɣ yuri naa ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli kpɛhina ti ya ŋɔ maa, o pala nyu bira ni o yaɣi pina zuɣu maa. Domi a yuli ti ya ŋɔ n-di ti yɛda ni a mi kali pam, amaa mi yɛtɔɣa maa wuhiri ni a bi mi kali maa. Ti nina ni ku neei ka ti yaannim hal ni ti banima ya ŋɔ malila dundoya ayi. Dundo yini maa ka ti yiɣisina paai. Ka a bɔri ni a zaŋ dundo shɛli na nti zaŋ kpe n-gabili, ka fitiina ka a yɛn tahi maa na. A ni taai ni o niŋ o ni niŋ bɛmbɔŋɔ maa, gomnanti na m-bala. Ka ti yɛn pirimi laati zuɣu, pɔmpi zuɣu n-zaŋ nam maa ti o. Ti kpamba, ti pala ban yɛn deei li zuŋɔ, ti pala ban yɛn deei li biɛɣuni. Hal sokam ni deei li, man Yiptiɛl naa pala ŋun yɛn deei li. N ti saɣi li. Zuɣu naa di chaŋ ti kɔŋ yuŋ ka bɔbi ni tabi ninni. A mi ka ka yɛn zaɣisi kalima di gbunni. Ya ka a sɔŋ kalima ka minisi be a sani. Ya ka a sɔŋ kali ka ti birigiri kali. Pam ka ti deera amaa yɛtɔɣa shɛli a ni zaŋ ŋɔ na maa To kpamba m ba wula n puhiya pam ka paɣi. Yɛlimaŋli Yi tɔɣisi yɛtɔɣa pam, ka nya ka baŋ ni ninkurili kul benimi ka chɛ ninkuro. Din chɛ ka n yɛli maa, a yi yuli m ba duli ni m ba nyɔrinlana, bɛ ni mali ti paai shɛm ŋɔ maa, di di tu ni ban gba bɛ yɛm maa di ziligi biɛla. Dama a yi yuli bɛ ni tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, di ŋmanila kahaŋkali yɛtɔɣa n-nyɛ li. A nya ni yɛri ŋɔ yaa yɛra, Dagbamba yɛrimi ni birigi noli yi kuli mali viɛla, di ku tooi sɔɣi kum. A nya ni yɛri maa, man bi bɔrila bɔnzalili. M mina zaaha mi zuu suɣuri ŋɔ maa o tuma ni nyɛ shɛli. Naawuni larigi o buni, yɔŋ mali pɔmpi, yɔŋ mali pɔmpi, yɔŋ mali shikuru. Yi yɛn yɛli nyuri yɛtɔɣa ka di yɛri yɛtɔɣa ka n zaŋ sɔŋ na ti yuli di ninni, ka yi ti tɔɣisiri ma yɛtɔɣa yueiyuei la. Dullana, dullana, a zuɣu ku paai yuun ŋun diba pɔi, a ni ku hali patilaza kuliga yindi gba, a bi nya nti bahi. Wahala n-yɛn ti a yɛlli. Nyin yɛri lana, a mini ʒiya ŋɔ sani n-nyɛ a yɔŋɔ, sani n-nyɛ a yɔŋɔ, di pala n-nyɛ a tiŋduya. Nyɛri lana, Abba, Abba, n kuli ʒiri kpaam man ʒiri kpaam ka ŋmɛri a ŋɔ kari n ʒiri ŋɔ bi ʒi o bala yɔŋɔ nyɛŋura di ku niŋ ma lahiʒibu ka bɛ saɣim yɛli. Nyɛŋura alaafee ka n kana ŋɔ maa sɔhila ti sa ʒini gbaabu to di mi ŋmanila di sa kana nyɔna nyɔna ka n lee mi ni ko ka lana ŋubiri je bɔbigu kumsi dama a yi yuli ti ʒaamani ŋɔ maa liɣiri ŋɔ ŋmanila gbunyabihi yɛma din be tooni ka ti doli to n sa ku mi ni di pala asari bɔrimi ni a zaɣisi n yɛtɔɣa maa hali ti yaɣi to amaa di pa shɛli din sa niŋ ka ti galisi maa dini n-sa chɛ ka yi zaa zaɣisi maa a yi yuli suɣuri Naawuni baligi liɣiri ti o pam nyama vurikuriti zaɣ wɔɣila a ku tooi kali li bihi a ku tooi kali ba paɣaba a ku tooi kali ba ka nyɛ ŋɔ birichini ŋɔ maa tibu yi shiri nyɛ ya ŋɔ gunsarigu gumbindigu de a ni a zuɣu maa dini n-na chɛ ka n birinda o ni nyɛ gumbindigu maa gumma o ni nyɛ gumbindigu maa a baŋya bɛ n ŋɔ maa tibu di nyɛla binshɛɣu din ni tooi sɔŋ ti di zuɣu man ni yɛri ŋɔ nyɛma nyɛma Wumma zaɣ naa, bilichini n-nyɛ ma. N yaɣi ni n tuhi ni n tɔri ka lahi yɛli li. Wula n-nyɛ a haŋkali? Ka tiŋgbɔŋɔ ni be biɛhigu puuni, ka bɛ zaŋ buni bee ariziki liɣiri n-saɣim biɛhigu. Di ku tooi tum a ni lihiri shɛli maa. Shɛli yim a yɛtɔɣa ŋɔ yɛla ni, yɛri ka bukaata, di di wahala, di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni. Zaŋ suɣuro ŋɔ ku nyɛ bundani m-mali buni ka sokam wumdi o damli maa. O ma yiŋɔ nir yi, o ni tooi sɔŋsi yiŋɔ, o ni tooi kuli sɔŋsi yiŋɔ din tu ni di sɔŋsi chaŋ. Amaa ka o zaŋ buni na ni o ti deei ya ŋɔ n-di, a mi nya li. N yabira yi na zaŋ saawara mali jɛrigu. Ka man lee nyɛ jɛrigu ŋɔ bee? Ai, zaɣ naa lihi maa zuɣu ni. Di pa man n-kuli yɛn Man ka a yɛri maa lihi maa zuɣu ni. N ŋɔ yaa, Zaɣ naa. Nyɔri lana. N su yubu zuɣu ni. Zaɣ naa. Di nyɛ nyɔri lana. Ai, zuɣu a daba a la. Ŋuni ka a yɛli? An daŋ ku bɛ niŋdi la karimban shɛli ŋɔ maa, amaa ti suhu nyɛ m-bɔri ka nam maa ti ma. Zaɣ naa n-ŋmɛ ma. To ŋmɛ ma. Yaa n-ŋmɛ ma. Ka n chiri la a ŋmɛbu. Zaɣ N naa. chiri la a ŋmɛbu. A chechi din ni ti so a dini. Ŋuni? Mani ka a yɛli lala. Man di pu sola a dini. To. Man din di pu sola a Yɛli dini. viɛli ti a yee. Ma mani yɔŋ man niŋgbuna Bɛ maa ni bi mi, ŋmɛri an so, ʒiya bɛ bi ŋɔ, daaro. an ʒiya ŋɔ. Ya bɛ ni bi Ka ŋmɛri ŋmani so, ka ŋmani bɛ ka bi a yɛli. daaro. Ka m mara diri ka mɔri kambɔŋ la. Ka n yaari ka ŋmani Bɛ ka naa ŋmani ŋɔ zuɣu Zambalani man nya chaŋ ti nyini. zaŋ kali saɣim ti a. Zambalani nya ye. Nyini m bi bɔri yɔŋɔ lɛbigi zambala Niri yi chaai yɛtɔɣa a ni saɣim biɛhigu. An daa kuli zaŋ chɔɣisaba maa paala ti puli yɔŋɔ ti zaaha gɔla na nyɛ zaɣ ka bɛ ti daa tum ti daa dili. Niŋ bin chɔŋ ŋɔ maa ka bɛ zaŋ ŋɔ yɛtɔɣa ti zaŋ sɔŋ ka a pu tɔɣisi ka ʒiya yɛri jɔŋɔ so n-di vi ti paaga. Kpambali yɛlimaŋli zaɣ nahi ashili ni niŋ ya. Kpambali ŋun deei ti mi zaŋ pɔbi pina ka n deei su. A bi yɛn yɛli yɛlimaŋli. Ka chaŋ ŋun ka yɛn o chɛma bin chɔɣu ŋun ka yɛn o chɛma chɔɣu aya bayam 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 bayam. Dulan na na da ta wunta ti ya ya na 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 o to wula ba eh to ka n di bɔra mi ka mi ti deei ai di wula ti deei ti labimi eh ai to amma an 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 kuli yino ŋɔ ŋuna eh n kuli niŋdi ju eh ni kana maa yaa to alaafee to sɔhila ti sa laɣim na yili zɔŋ ni haba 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 to ka soli zaŋ n hankali nyɛ shɛli zaŋ sɔŋ ka di ŋmanila nyɔna nyɔna yɛn niŋla di puuni nyɛba ka mi yuuni zu eh chɛlli chɛli yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri maa Eh, a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa nyɔri lan pun yɛli ma a ni gindi n-nyɛri niriba. A nya yaa, yi ŋɔ maa, ti ni nya yi ŋɔ gumbindisugu maa. A nya bɛ o? A mi yɛtɔɣa shɛŋa bɛni ka a yi niŋ li, di ŋmanila yi ŋɔ maa gba kam ni ti buhinli bɛni maa. O labata ŋɔ m-bi buhinli. Ka wula ka kali maa ka ti yɛn tum kali tuma ni nyɛ shɛm? Ka a po ti n bɔri ni di ti birigi, wula ka a niŋdi shɛm maa? N nya Dullana, ti zaa ni daa biri nina yuuni so ŋɔ maa, ŋuni n-zu Gafar ka ti daa yuuna. A mi mini a mi ni ya ŋɔ di ku tooi kpalim dakolim yuuma ata ni chɛ mini dibata. O mi dapali maa ti ni daa niŋ zana za saɣim maa, o daa tooi di li. Ihi! Ka saha wula ka ti yɛn ʒiya gul o? Nyama! N ŋɔya a zaɣ yirina a lee tammi ka kpuɣi zipiligu ŋɔ maa pili maa bee a daliri din lee kani so ka a pili zipiligu? Ti kɔŋla naa yuu din tahili, amaa ti ni yɛn nya naa maa saha shɛli di bi yaɣi. Ma di ʒimi ni yuma ata ni chira ata. N ŋɔya ka a lee tɛhi ni Dagbaŋ puli ni a kɔŋ a naa soli beni ni a pili zipiligu? Ah, ma kam ni di kali. Nyama a ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa di bi viɛl o. Ku zom yi a ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa ni. A nyaya, man mi nyɔri lan ni ku za za shee shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka ni ti gbandi ŋɔ zuɣu. Binshɛɣu man bi nya ninvuɣ so ŋun yɛn kana ti yɛli ni ti yim kali maa yɛla ni ka ti zaɣisi. Man bi nya lala nir maa. N ŋɔ yaa dulana, yi mi yɛn kpalim kali ŋɔ ni din wumya. Ni lan kana ti maa nya saawara zuɣu bee? Ma bihi n-nyɛ ya. Yi so m-paai ma. Nyin dee dullana, a kpee nyama. Ihi, a kpee nyama. Ai, ai, di ti niŋ daliri ka niri yuundi ni dee naŋgban bɔbigu miri dam ka gɔri bɔri ni o daa kpamba n-she din kuli yɛn che ka ti ni tooi bo suhudoo ti yiŋɔ zuɣu, a kpee nyama. M bɔrimi. Ai, ma mi man pun kuli gara, tɔŋ ŋɔ maa ka yi niŋda ka be wahala ni n-che nagɔriti n-zali ka yi ti kpi ka nya bɛ n-galila yi binchɛri bihi n-niŋdi chibitariga n-chaŋ ti paɣa maa. Eh, ti mi ku paɣa. Dama zuŋɔ aliheri yi polo ka a nyu aliheri maa di kpɛra bee ka lala. N ŋɔya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a nya kali ti ni ni ku zali ti kali ŋɔ ni man bi nya vuhirigu kam ŋun yɛn kana ti yihi ti di puuni. Hal ti ni yi kul ku kpakpakpakpa ka mi tumdi kali maa ni nyɛ shɛm, di so ni ti be bunguliŋ ka bi tumdi kali maa tuma. A mali yɛlimaŋli. A paara chaŋ kuɣimbaligi na dapali suuna ni nti zu n-yaɣisi m-boli kuli yili ŋɔ na m-pa kpali ŋmaŋli ka ti daa ŋmaai n-yo di samli. Bin chuɣufu ŋɔ ka m mina ŋun na lee mali yaa. M bɔhiri a mi, m mina ŋun na lee mali yaa. Ti ni daa yaai ti simmo shɛli zaŋ yo a paɣa maa ni daa zu simmo shɛli samli maa, yi ni daa kɔriti lala sima maa. N bɔhiri mi, n ni bɔhi a kpariba. A zuɣu kaman yɛri maa. Ai di yɛn zuɣu. Jiriba ka la da buka tɔŋɔ yi zuɣu kaman yɛri maa. N waya an kana ti ʒiya tahiri ma n ka waan bira n payi maa. N ka waan bira dini n payi maa. Ka a simbira din pala ya ka a paara a zuri yaari niriba bee simboli. Din sani. A paara zuri yaa simboli bee o daa bi yaa simboli. Ka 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 ma n pa n daa yoli bee a To o daa yoya yaa ya o daa yoya a mi ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli maa na ti ku niŋli zuŋɔ ti ku niŋli biɛɣuni hali ku mali ku gɔra a yɛn chaŋ shɛli nyin cham ka boli ti. To din ŋɔ bi ni simboli ŋun zu n-duɣi diha ŋuna dini. Ɛɛ di ka taali. A cham. Ka a cham. A kpuɣifu zaa. Ai chama. Mɛ n tɛha yaŋɔ sokam ku beni gba m mali o chichi a gba kuli niŋdi sima maa biɛla biɛla gba nyɛ mini a paɣa maa din ti chɛ ka o zuri. Ɛɛ o zuma. Chama. A ŋmaa nam maa ti n dili. Nyama liɣiri maa ka ti yɛn zaŋ n da nam maa n dili. Mi ni na ʒi n-nyɛli, to n yɛli ma, a ni na ʒi n-nyɛ yɛlli dahin shɛli, a ni na ʒi n-nyɛli maa, a yi nyɛli, eh, a ni nyɛli, di ni yɛn pahi a ninkurili puuni. Maa ʒi n-nyɛli, to ti ni nyɛli, ti ti tum lala tuma maa yiŋɔ ka a nya, a baŋ bo, ka baŋ ni lala bɛ, a ti ni deei yɛl shɛli ti ya, to lahi yɛli ma din bu wei Dini m-ban dini ŋɔ yaa ka gomnanti yi bɛ zaŋ chaŋ ti niŋ gomnanti ka gomnanti ka a ti piili chɛma. Ka shɛli yi daa kuli ti chɛma. N sabisi ninmɔhi ŋɔ suhupiɛlli bɔŋɔ bipuɣiŋga bɔŋɔ bia bɔŋɔ ka tom bɔ n chihili tibi hali ka n bɔra. Yaba. Naam. N be n suɣa. Man baɣisi kpaba paa. N koli ŋɔ bi ŋmari ʒiri. Yi baɣa kuɣili ni yɛli shɛm koli ŋɔ din ka yɛn zaŋ ti ya. A bia maa o mali zuu. Yi baɣa kuɣili yɛltɔɣa ka n zaŋ yɛri ŋɔ. Baɣa kuɣili maa yɛrimi ni a mali zuu. Yɛla ka maa pali nyɛli Domin ti ni daa yuui so nini maa, wo kari. Wo kari. To, yaba. Bee n-sɔɣiya. O mini paɣ so ŋun daa be tuuli maa, o yi bɔri ŋun niŋmi kam, ee, ka di yi pa lala paɣ maa, o bo paɣ kam na, o mini o yɛn nam ni zuliya, bɛ yɛn nyɛla bipuɣinsi. Di zuɣu bɛmbɔɣu kam ka o yɛn niŋ ka lala paɣa maa labina ti ti o zuu ŋun niŋ maa. Bɛ ni yɛri kavuni maa, kavuni bela duu di ka sambani ni. Kavuni. Hal yi sɔɣima yɛtɔɣa, o baɣa kuɣili ni kɔŋ ni yɛli ma shɛm. Yi ya maa kali o ni ʒini o maa, ka o yi ka zuu, o ku tooi di nam maa. Pali nyɛli. Ah, kuɣu maa n-yɛli ma. Pali nyɛli. Di ʒimi ni o nya zuu pɔi ka tooi piri o ba nam na. Naa nyɛli, baɣisi kpali kpaa. Yɛmali ka a yɛli maa. To di zuɣu a yi bɔri ni a nya zuu ka piri a ba nam na, ee, a kpaɣi tuui maa ŋun bɔŋɔ shee. Yaa ŋun a ʒiya ni yɛli maa, a mi ka kpɛhigu shee m-pahila Bonzali yili. That is where you belong. Di zuɣu kpɛma nti kahi a nɛma ni a baaji n-yi yili ŋɔ. Kahimi a baaji ni a nɛma n-labi tiŋkpaŋ maa n-yi luɣ shɛli polo din tu ni a be m-bala, pa ni kpe. Nyini a zaɣisi tiŋkpaŋ maa kulli ka na be yiŋɔ bee? Naanzu yiŋɔ biɛhigu di to pam. Yili ŋɔ maa gba dee bɔibɔi ka a lan kana ti tumdi maa bee? Kaman wula ka a yɛn bɔhi ma laa? To Naawuni zuɣu ka nyin dee bi lab tiŋkpaŋ maa ka be yiŋɔ. Yiŋɔ ŋun biɛhigu di to pam o. A yi bi labi ka be yiŋɔ, a ni di wahala pam. A ni di wahala pam. Din daa paagi a maa, a baŋ di ti yɛn paagi a di nyaaŋa, din daa paagi a maa na n-so din yɛn paagi a. N dapali maa lala paɣa so a yɛri ni di pala ŋuni ka ti bo ka o dɔɣi zuu ti ti maa n ti yɛli dapali maa ka o yɛli ma ni yɛlimaŋli lala paɣa maa o daa tum o biɛrim pam o pala ŋun ni tooi lahi miri lala paɣa maa o daa tum o biɛri shɛli maa yɛba ni nya wula ka ti N di pun yɛla ya zuŋɔ bihi bɛ pa tinima, ya tinima din daa bemi ka siŋkpulli, amaa bɛ ŋmanila tuutuuli. Siŋkpulli tiɛrimi ka nyɛra, amaa tuutuuli ŋun guurimi n-yaɣi. Bɛ zɔrimi yaɣi bɛ daliri zuɣu. A daa tum o biɛrim n-pun bi sɔɣi ka yɛli ya ka vini, ka vini di bela sambani ni di ka duu. Kam ka a yɛn niŋ, nambɔɣu wula ka a yɛn niŋ, balima wula ka a yɛn balim o? Ee, nyin balim o ka o labina. Yi yɛli ni nyin tɔɣi n-ti nyɛ ka nyin tɔɣi n-ti nyɛ zɔri. Yɛli paai ka nyin yɛli ni nyin yɛn pilli ti so n-vuui dahi m-bala. Di zuɣu hali di yi ti paag a ni a gbanimi din gbana n-kum niŋ bipuɣiŋga maa ka o labina zɔri niŋmi li ka a bukaata mali. Di yɛli ni nyin tɔɣi n-ti nyɛ li. A wumya? Yaba yi kuli yi ti yiɣisi yi dɔɣi kpɛm maa kuli ni o mali nyin bom tinsi apɔin ti laa n-lɔhili mɔɣu zali yi dundo dali zɔmpaɣa yi pa lala ka a niŋ nimaani yɛtɔɣa beni amaa a yi niŋ lala yɛtɔɣa shɛli kani bɛ yɛn zaŋ shɛli chɛbisi m-bala man kpalim kpaa m-baɣiri o zaa ni sɔŋ amaa a yi niŋ fɔwaɣi di ni O so jɛlisiya naa o chan chabi ni kom tabi eh aba eh terwa man ko chen ma ya irin ko ma hona bin nyura n lori ma ma la fridge bla kan zan baɣa di puuni. Lingiri Eh, domi ti chani maa ti ka saha dira. Saha kani. Eh, di zuɣu a ku chani ka di ti ŋmanila a pui polo niŋ wi eh yɛltɔɣa shɛli ka a gbaai booi bia n-nyu ka lan zaŋ taɣili firiji maa ni. Gala ka lan chani yaha ka di maara ka di kuli be di puuni. Eh, to. N daa yɛli ni a yuli n-nya niriba maa mi. Mandina kanna. Eh, n ba piri suɣuri. A nyɛ ti ya ŋɔ nim maa, ti kpamba ŋɔ maa, bɛ yɛn ti kpimi ni wahala. Eh, din chɛ ka n yɛli ni bɛ yɛn ti kpimi ni wahala maa, yinim kuli bɔŋɔ maa hali alahi dali bukaata yi ka ya ŋɔ kpamba. Yinim ku bi sola so ya ŋɔ. Ka yɛtɔɣa ŋɔ tabo ti kana ka n laɣim ba zɔŋ maa ni, man daa yɛli ni di laɣim ba. N pii lala yɛtɔɣili ŋɔ zaŋ sɔŋ ba. M ba piri suɣuri ka kpamba ban diri ka kpam ni yɛlim bɛni ŋɔ yɛli ni Nyangalashi ban bi nyɛri zuŋɔ bɛ bi nyɛri li biɛɣu. Eh! Eh! Yi zaɣisiri li maa la ni yi daliri dini? Dama yɛlimaŋli kali ŋɔ din di kpaŋ gbaari shɛli din gba yaɣiya gba yuma ata ni chira ata di yaɣiya. Ka duɣu din duɣi jaŋa di chihirila baa duɣibu. Ihi! Zuŋɔ yuma anu ka di chani maa. N zo maa Gafaru o dapali so ti zaŋ ni daa mi ka o nyɛ bidibiga la, bɛ daa ti zaŋ o na ti zaŋ damdi, tiŋgbani daa zaŋ ti damdi ni o di o ba zana zali saɣim. Di daa nyɛ ŋɔ mi. Ka di kuli dolila ka ti nyɛla Dagor bia m-bala. So bi kali puni yaŋɔ ku nyi bia bi diri yaŋɔ. Bɛ zaa mali wuhiri o ka bia bala. Ka bɛ zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ ti sɔŋ baŋ lala ninkura ŋɔ maa. Ka n zɔri ŋɔ yɛli ni bɛ ku deei li. Tɔ! Dini n-daa nyɛ n yina nti nya ba yino yino n daa zaŋla yɛtɔɣili maa sɔŋ ba. N ni daa zaŋ li sɔŋ ba ka shɛba daa chihi n-daa saɣi n-ti ma ka ban kpalim bi zaɣisi. To di mi ni nyɛ shɛm, jaangbee ni wɔɣa maa di malila di baabu shee. Yaɣɔ tindaa maa yi kani, tindani maa ŋuni n-gbaari nam maa. Tindani maa mi hal alahi dali bukaata o ka. Wahala n-yɛn ku o, a yi nya o yiŋa di ŋmanila tambiɛɣu ka o chibi n-kpe m-beni. To di zuɣu ti yi chaŋ ka a ti tɔɣis o daliri shɛli a ni yɛn duɣ o di niŋ ka a yi paai ya ŋɔ gbana ŋɔ zuɣu. Ai! A na bɛ yɛn o na gba ka o saɣi. Ŋun ka yoli mi di pun zaɣisila yɔŋ maa. Ka chɛ kpamba ŋɔ ŋun ŋuna ban ŋmanila nir ni yi gbahi nyɔhi pili tia ni la. Maa bi pili o ŋun mini dunia tarigi m-bala. To di zuɣu ti yi yiɣisi kpe n-deei ti ni chaŋ, ti ku ni chaŋ gba, ti lee doli yi piɛligu yiŋ polo ka ti mini o doli. N ba yi piɛla ŋɔ. Ŋun daa saɣiya. Dama yaa din ʒiya ni Gafaru bia ŋɔ daa pa o bia maa, ma di chɛ ka o ku tooi di nam ŋɔ. Di chɛ ka n yɛli duɣu din duɣu zaŋ To maa mi ni ʒiya ŋɔ maa n doli ŋɔ puuni din dan dan pia daa mi. Ban daa yɛli ba n daa yɛli ba yɛn yɛn dɔɣi bihi ka bi ti ŋmanila noli yini. To yi piɛla ma yi piɛla gba pa ŋun di dama jaŋ daa na da kaɣabili bi kɔbiga maa bi labi aliɣiri ma yi piɛla mi gba ma dini n kuba la. O gba zaa. O o o n daŋla yi bee o saɣaya. To di ŋuna a ni yɛli shɛm maa di tuhiya ti chɛm. To di ŋuna. N daa suurimi ni n nyɛ doo, do so ŋun yɛn zɔri ma ni m bɔgu. Ba tindan gafara. Tinda oi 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 kasa guma sinje bando dirgo kwai kɔri siɣili wai alaafee. To n tiɛha a ni yɛn bini deei ganda moya di kpɛna to alaafee mi ka ti kpɛna maa. Yɛlimaŋli yɛtɔɣ shɛli n-daa ka n suhu ni na ka n daa zaŋ li sɔŋ ya ŋɔ kpamba ka bɛ bi deei li. Kpɛm mi ni ni kpɛm ku di duu ka kpaya busaa, dama nyin ni mali ti paai shɛm ŋɔ, di kul ka di ni yɛn niŋ shɛm. A mi din chihiri biɛhigu puuni din chɛ ka yɛli ŋɔ maa pala yɛla ayi ni ata. Ti kali ŋɔ puuni wuhiya ni di niŋ ka ti kɔŋ naa ti tu ni yuuma ata ni chira ata yili ŋɔ ya ŋɔ di dee di su kom n-yi daɣiri ni din ʒi shɛm m-bala maa. N yɛm yɛti ti lan labi gbaai naa yaha. Ti poi ka ti ni tooi gbaai naa bashee zuu malila dee bidibiga ŋun yɛn ti di o ba fali. Tɔ! Ti mi zaa daa nyɛ Zuu Gafaaro paɣa la yɛtɔɣ shɛli din daa ti beni. Dama ti zaa mi daa tɛhiri ni o bia n-nyɛ bi so la. A ni daa ti n-chaɣ ti tum kali maa tuma jilisa daa za saɣim maa daa nyɛ din niŋ ni bia maa ku tooi di. Tɔ! Ka saha ŋɔ mi a yi kpahim di ŋmanila ti kul ni tila yuŋ ŋun dibanu m-bala maa, ka ya ŋɔ ʒi dakoli ti kaya ni ti taɣi di pun zaɣisi li. To dundɔŋ maa mi pun gbubimi di yi yaai yuma ata ni chira ata ŋɔ maa ka nam maa bi leera, di ni tooi kuli dundo shɛli ni. Ka m kpahim ti nya ka di nyɛla ya ŋɔ bɔri lɛbiginsim pam, ka ŋun m ba piri suɣuri O nyɛla ya ŋɔ gumbindigu pa gunsarigu bala, sabili n-nyɛ o pa sapuɣu. Tɔ! Ka gɔmmari buni ka mali polo ŋɔ maa sa ka di nyɛla kom ni zom kam dirila o nuu. Tɔ ŋun mi ba ba na mi n-di ya ŋɔ, eh, o yab na mi n-di ya ŋɔ. Tɔ o yab mi na mi n-di ya ŋɔ maa kaman yɛli a din kuli niŋ shɛm ŋɔ ŋuna mari yila dee n-zuui ka faari nuu ni m-bala. Tɔ! Di zuɣu ya ti di bo soli n-di dee N gbaagi ŋuni n ba piri suɣuri n ʒi bia ŋɔ gbana ŋɔ zuɣu. Eh, nɛriba zuɣu shɛli di zaŋ bɛ yɔɣu maa, maa ʒi di kuli yɛm. Dama bia gɔri ka kukula gbumbiri gbaŋ ko kuli suui. Naawuni mi baligi tooi. Arizichi maa din ŋmanila kom. N-ŋɔ ti dee n zaŋ ti bua puhi kunduŋ gulibu. N yɛri saha a kana ka bi nya kunduŋ, eh, a ni nya bua bee dama a bi nya bua a ni baŋdi kunduŋ ni gbaabu bee ka laa m-bala. Yuwa yi di yiŋa ka lɛbiginsim kani, di saha Naawuni dee ŋun niŋ ti biɛm maa. To di zuɣu ka n yɛn kana ti zaŋdi saawara maa zaŋ ma. Biɛwula ka a lee zaŋ a ninkuri mini duuni ka ti zaŋ yiŋa tuui ka vuhi. Eeh, to di zuɣu ka ti kuli n kpɛna ŋɔ maa. Eeh, n yɛba, ba, kaman ba zaɣ yuri naa ni pun yɛli shɛm maa, eeh, o ni yɛli shɛm maa, pali n-nyɛ li. Eeh, dama di nyɛ n yɛrila arizichi, eeh, yɛlimaŋli di beni. To maa mi mi, man ni bɔri ni n di ya ŋɔ maa, n ya ŋɔ maa dibu, di nyɛla din yɛn tahi ya ŋɔ tooni. Ka ni din yɛn labisi ya ŋɔ nyaaŋa. Dama m malila nia ni yi di yɔŋɔ yili kam. Yiŋa yɛn zalila tiraata ka di kɔra, ka tom gbahi saawara ni kpamba ka ti kuli vu kootaali palli hal na ni yɔŋɔ, ka lan tooi gbi mɔɣ karili. Ka bɛ kɔri di puuni shɛhani o, wuuni o yɔŋɔ ka kɔbu ka di tumdi tuma yɔŋɔ, ka liɣiri kpɛri daadama daaziifu ni, ka bɛ zani ni to nyama a nya a yihi ŋɔ n-nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn mɛli jiranbiisa n-ti a. Dama m bɔri ni yɔŋɔ ni nim yi yi kana yɔŋɔ ka bɛ dihi tabili ni ti yɔŋɔ lɛbigimsim be yɔŋɔ, yɔŋɔ mali ʒinibu. M ba suɣuri yɛtɔɣa maa lihim di ninni. Ti yaannim zani a nyaaŋa pam. Yɔŋɔ bɔɣiri za ti nyaaŋa, ka ba Naawuni maŋmaŋ ʒe ti nyaaŋa ni nachimbil so ŋun yɛn kpe tiŋ ŋɔ maa. Wumma! O ni kali binshɛɣu ŋɔ maa zaa, di nyaaŋa o ni yɛn kana, o ʒila nika-nika na. Yawɛ paɣibila yɛn chani tiŋkpan shɛli ti nɛm ni o, Yawɛ ka ti gba pun yɛn nɛmdi ti nɛma. Lihimi di ninni, o na bi ʒini gbana zuɣu ka binshɛŋa din yɛn niŋ ŋɔ pun yɛn niŋ ŋɔ maa. O yi ʒini ka a ʒiɛmani ka di niŋ maa. Ti yaanima maa bi zani a nyaaŋa. A suhigu pali ma, lihimi di nini. Ba zaɣiri naa. M ba Tindani. Yi chandi viɛla. M paɣiya. Amaa ka di lee viɛlimi n-zaŋ ti yi niriba ayi. A yɛliya ni bilichini nyɛ suɣuri o yabidoo mini di ya ŋɔ. Amaa lee teemi ni bilichini ʒindimi n-dalindi guŋ din nyɛ gunsalli, gunsarigi din nyɛ gunsalli, ka guŋ din mali gɔhi. Lahi teemi ni yi ni niŋ maŋ yɛliya ni yokula malila din diri tinshee ka yogunda mali din diri tinshee. N zoya n zaniya, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, suɣiri o yɛlim mini di ya ŋɔ maa. O ya maa daa nyɛla bidɔɣiri bee yaaŋa. O teemi ni Dagbamba yɛliya ni pa zuɣusalli m-bi ʒiri chuɣu, nyiŋgoli din ka yaa dini m-bi ʒiri chuɣu maa. Ya ŋɔ di mi pala da saɣim ka sokam yɛn di li juɣumajuɣuma ka chaŋ o chandi. N yɛn suhimi Naawuni ni niŋ abarika niŋ yi biɛhigu ni, ka sɔŋ ya gbabbu m ba suɣuri. Zaŋmi o labi ya ka o yɛn di tinshee yi yuɣu. Eh, to, tindana ti wumi, ti wumi. Eh, ma yɛli pa yokoranim n-diri yo, yogundanima yo. To a ni tanduɣu yi ku m-boli saa, saha maa yɛn vuumi. Taan kura m-bɔri kpibu maa o zuɣu wɔɣiri. A ni nya biɛhigu puuni binshɛɣu din ku tooi niŋ liɣiri n-niŋdi li zuɣu, a yi zaɣisi ti zaŋ yaa n-di ya o. A mi la yabili ka bɛ zaŋ kpɛla yili ŋɔ maa yɔɔ. Nyama a ni yugi a tam biɛɣu ŋɔ maa.